Yma yng Nghaerdydd, da ni'n falch iawn i weu yr ystod o brofiadau dysgu yn y Mhrifysgol a gyda lleoliadau clinigol ar draws Cymru. Dyda ni'n gwrs mawr o ran niferoedd o fyfyrwyr, ac oherwydd hynna, da ni fel aelodau o'r tîm addysgol yn dod i adnabod pob un yn unigol yn dda ac yn cael boddhad o weld pob un yn datblygu dros gyfnod y cwrs. Mae darpariaeth yn y Gymraeg wedi bod yn rhan o'r cwrs ers rhai blynyddoedd erbyn hyn ac mae'n parhau i gynyddu. Erbyn hyn, mae hyd at dreian o gynnwys y cwrs gradd ar gael yma drwy gyfrwng Gymraeg, felly 40 credyd bob blwyddyn. A mae hyn yn rhywbeth rydyn ni'n falch iawn ohono. Da ni fel tîm addysgiadol yn meddwl yn ofalus am y modiwlau penodol sydd yn cael eu cynnig yn Gymraeg, i wneud yn siŵr bod y sgiliau sy'n cael eu dysgu yn mynd i fod o fudd i'r myfyriwr wrth iddynt raddio a gweithio fel therapydd iaith a lleferydd. Da ni'n teimlo bod ganddo ni ddealltwriaeth gadarn o'r hyn mae myfyrwyr sy'n dysgu drwy'r Gymraeg i angen o ran profiad addysgiadol, ac mi ydyn ni hefyd yn gwrando ar farn y myfyrwyr yn barhaus mwyn parhau i ddatblygu y ddarpariaeth arbennig yma. Mae ganddo ni gymuned gyfeillgar a chefnogol ar draws yr ysgol chwaraeon a gwyddorau iechyd, a mae cyfle yn y flwyddyn gyntaf i wneud modiwl yn y Gymraeg gyda myfyrwyr ar gyrsiau iechyd eraill yn y Mhrifysgol. Un peth sy'n braf i weld ydy sut mae myfyrwyr yn cefnogi gilydd pan yn dilyn modiwlau yn y Gymraeg. Mae rhai yn dod ato ni yn fwy hyderus na'i gilydd o ran defnyddio'r Gymraeg, a dros gyfnod y cwrs, da ni'n gweld y cynnydd mewn hyder a'r sgiliau iaith yn gloewi, a dwi'n meddwl bod hynna lawr yn rhannol i'r cymuned gefnogol a positif sydd ganddo ni yma yn y Met tuag at y Gymraeg, a'i defnydd mewn addysg ac yna yn y gweithle. Mae gan pob myfyriwr y cyfle i ysgrifennu asyniadau a sefyll arholiadau yn y Gymraeg, pa bynnag iaith ydy'r modiwl. Ond yn yr un modd, dydy hi ddim yn ofynnol ac felly os ydy myfyriwr yn dewis astudio modiwl yn y Gymraeg, mae'r opsiwn iddyn nhw wneud yr aseiniad yn Saesneg. O fewn bob cwrs Therapi Lleferydd yn y Deyrnas Unedig, mae'r cwricwlwm yn cael ei benodi gan y Coleg Brenhinol Therapyddion Iaith a Lleferydd. Yma yng Nghaerdydd, rydyn ni wedi gweithio i strwythuro'r cwricwlwm hwn mewn ffordd ymarferol ac addysgiadol, ac mae'r ddarpariaeth Gymraeg yn rhan conolog o hyn. Mae mynd ar leoliad clinigol yn hanfodol mwyn datblygu sgiliau clinigol, mwyn cymhwyso fel therapydd iaith a lleferydd. Yma ym Met Caerdydd, mae myfyrwyr yn cael mynd ar leoliad clinigol ym mhob blwyddyn o'i astudiaethau, ac yn ennill profiad gyda plant ac oedolion. Erbyn y flwyddyn olaf, mae cyfle iddynt nodi unrhyw faes yr hoffent flaenoriaethu ar gyfer profiad pellach. Mae rhai o leoliadau clinigol yn gofyn yn benodol am fyfyrwyr sy'n siarad Cymraeg, mwyn rhoi darpariaeth i'r boblogaeth. Felly mae'r gallu i siarad Cymraeg yn berthnasol ac yn ddefnyddiol iawn wrth edrych ymlaen i waith cyflogedig fel therapydd iaith a lleferydd. Mae therapi iaith a lleferydd yn swydd arbennig sy'n cynnig llawer o foddhad. Mae'r gallu i roi gwasanaeth i unigolion yn Gymraeg yn amrisiadwy ac yn sicr yn gwneud y swydd yn hyd yn oed mwy arbennig.